Leitung bup a om Zomite tungah na cial nop, na vaikhak nop, na hanthot nop kammal khat le nih om diam? Kammal thum, Pasian lam, lam theih Zomite, lamtak Zomite maw, lam theih, puah theih i cih. Tua ciangin tua hong lampan a deihna i theih nading. A hang bel tua hileh i tuntunna penah ei, a thupi mahmah i tuntunna penah a cidamsak, thu a ngen Zomite, khuasung a siangthosak Zomite, tham lo a tua a tunna gam uh ah nopna a tun Zomite, a hang bel cih theihna inn ah a zuih Zomite, tua i hih theih nadingin ah a etteh huai Zomite, tua i hih theihna, tua i hih leh bel Pasian i ngimna ei a tangtungsakte hi ding hi hang ci. Kei bang ka ngaihsutna hi. Tua ahih man Zomite khempeuh in i tuntunna Pasian lamtak, Pasian tawh a tonkhawm, tua mah bangin Pasian a bulphuh tham loin i tunna gam a dinga Jeremiah 28na gen bangin ah na tenna khuapi uh a dingin ah thu ngen un. Bang hang hiam cih leh tua lai nopsakna pen note nopsakna hi ding hi a cih manin ah, minamte nopsakna i tunna munmun ah tua nopsakna cih theihna a tunte Zomite, tua kemcing thei Zomite hi ding kei bang ka lametna le ka thungetna hi. Ci le tua le Zomite tawh na vaikhak nop lian, na maitang uh a Zomi bup hong ding, hong kigual kei le tua ka mipihte aw ci a na vaikhak nop lian a om beh lai dia? Hei, tua lian hi khat, Pasian kilamsak un maw, mipihte aw, Pasian kilamsak un. Pasian loin ei kilamna mawkna hi. Tua ciangin ah Topa tawh tonkhawm un, na tenna ti giahna khempeuh uh ah Topa tawh tonkhawm un. Sepna bawlna ah zong Zomite pen mi citak hi hang a, Pasian tawh tonkhawm lailai leng, cihtakna, tua ciangin thumaanna, gam i tunna khempeuh ah hih mite mawk pen mi nong cih theih dingin, hihte mi pen a tuntunna uh ah sepna bawlna ah zong mi kuhkalte hi, mi thanuamte hi, tua ciangin kingakna takte hi, mi nong cih theih dingin ah, i tunna mun khempeuh ah tua bang mite i hih ding deihhuai sangin tua mahmah zong i pan i lak nading hi cih kei ka ngaihsutna hi. Lungdam mahmah hi. Mane leitung bup a om Zomi u le naute, si khat sa khat hi hang, u khat nau khat hi hang. Na Zomi hihna pen maizumpih ken. Zong kiphatsakpih ken. Ahi zong angtanpih in. Pasian in nang mi, nang le nang Zomi a kibawl hi loin, Pasian in nang Zomi a hong piangsak hi. Zomi puan ni cih ciangin ah minam dangte dobawl ni, na langpan ni cihna peuhmah hi lo hi. Ei le ei ki-it kei leng, ei le ei kipuah kei leng, kuan hong puah hong it ding hiam? Ei le ei thahat kei leng minam dangte in huh zo lo ding hi manin ah, minam dangte langpan nadinga kipawlna hi peuhmah lo a, ei le ei kizun kipuah a i picinna dungzui in ah leitung bup dongah minam dang khempeuh in ah ei tungtawn in ah phattuamna, picinna, cidamna, daupaina a ngah nadingin ah Pasian in ei mi teng mahmah hong puah hong zun to a thupha hong pia a, a Zomi sung bek a kizang thei lo in ah leitung mi khempeuh tungah khuavak banga a tang, ci banga al minam i suah nadingin ah i ngimna lianpi ahih manin, i neih loh kipia thei lo a, i theih loh kihilh thei lo ahih manin ah Topa kiang mah panin ah tha la in khat le khat khangto khawm in ah vaihawm khawm le hang, Pasian tawh a piang thei lo khat zong om lo ahih manin ah, i haksatna tampi om inteh, tuate hong gualzawhpih ding Pasian tha muang in ah Zomite thasan ding hi hang. Lawpna le lametna tawh Pasian muang in ah mainawt ding hi hang. Zomite adingin lametna ni hong tangkhin zo ta hi.